Hi everyone, welcome back to my channel. That's my life. Falls remind me of pumpkin. So today I will be making pumpkin custard dessert. And pumpkin remind me of Halloween. So I'm going to carve it for fun. Let's see how I'm gonna carve it. So today មិត្តទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel របស់នាងខ្ញុំ That's my life. ពេលរដូវរំហើយធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹកដល់ល្ពៅសង្ខ្យាពេលឃើញល្ពៅធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹកដល់ Halloween ពេល Halloween យើងឆ្លាក់ល្ពៅលេងថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំនឹងឆ្លាក់ល្ពៅហើយនឹងធ្វើបង្អែមសង្ខ្យាផងដែរតោះតើតើមើលថាខ្ញុំឆ្លាក់របៀបណាតាមល្ពៅធំឬក៏តូចប្រើរយៈពេល45នាទីទៅ1ម៉ោងកន្លះនឹងឆ្អិនហើយក៏ប៉ុន្តែត្រូវប្រើភ្លើងឲ្យល្មមបានហើយកុំឲ្យប្រើភ្លើងខ្លាំងពេកបើប្រើភ្លើងខ្លាំងធ្វើឲ្យល្ពៅយើងបែកហើយមិនឆ្អិនទៀត The most important process is heat so you need to use medium heat to steam it depending on your pumpkin size you can steam it from 45 minutes to an hour and a half
គុណដែលបានតាមដានមើលវីដេអូនាងខ្ញុំដើម្បីលើកទឹកចិត្តសូម comment share ហើយនិង subscribe ដើម្បីទទួលវីដេអូថ្មីៗអរគុណ I hope you enjoyed this video. Thank you for watching. I hope you try this recipe out. Please comment, share and subscribe for more video. Happy Halloween! See you in the next video.